Weku ni atsɛɔ lɛ nikasemɔgbɛ etsɔse tsɔɔlɔi ni jɛ mɔ kome mɔ skul amli ni yɔɔ La Dade Kotopɔŋ kpokpaa nɔ yɛ Ga tsɔsemɔ, ekanemɔ kɛ ekasemɔ. Yitsei ni atsɔse tsɔɔlɔi nɛɛ yɛ he lɛ, ekomɛi ji Ga niŋmaa, ŋaabii, sui, yibɔi lɛ kɛ kanemɔ, lalai kɛ nii kɛ nii. La TV Official amaniɛbɔlɔ tsi ebɛŋkɛ Awula Agnes Ayisi ni ekɛ lɛ na sanegbaa. Yɛ sanegbaa mli lɛ, nɛkɛ ji bɔ ni Awula ye gbɛi ekɛɛ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Agnes Ayisi. Mitsɔɔ nii yɛ New Kingdom JHS. Miba nɛkɛ workshop nɛɛ, mibakase nibii pii. No mile akɛ ayɛ Ga lalaji hu ni alaa kɛha mi kɛ bei. Mile akɛ blɔfo pɛ ayɔɔ. Shi ni miba nɛɛ mibakase lala srɔtoi pii ni manyɛ mikɛwa mibii. No sɛɛ, wɔkɛ Ulaŋa Suɛle Laryea kɛ Nii Adonyanyo hu na sanegbaa yɛ oti hewɔ kɛ yiŋtoo pɔtɛɛ ni amɛto nɛkɛ gbɛjianɔtoo lɛ, bɔ ni amɛ hu amɛkɛɛ nɛ. Kasemɔ ni ato he gbɛjianɔ, bɔ ni afee ni akɛye abua Ga wiemɔ, ekasemɔ kɛ eŋmaa. Wɔyɔse hu akɛ abaanyɛ atsɔse tsɔɔlɔi ni yɔɔ skul tsui amli lɛ, bɔ ni afee jeee ni abaaya skul dani agbe naa dani abatsɔɔ, daabi. Shi ni amɛtsɔɔ phonics lɛ yɛ classrooms lɛ, yɛ lɛ lɛ, wɔmiisumɔ akɛ amɛ hu amɛkɛ Ga ekasemɔ kɛ ekanemɔ kɛ eŋmaa fɛɛ afata he. Ni wɔmiisumɔ ni yinɔ ko awo Ga ekasemɔ kɛ eŋmaa kɛma shi. Nikasemɔ nɛɛ hi jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ni ewa jogbaŋŋ, no hewɔ miikpa hiɛnaanɔbii fɛɛ afai, municipalities, directors kɛ nibii fɛɛ, akɛ amɛkɔ awo shishi, bɔ ni afee ni amɛye amɛbua. Nɛkɛ tsɔsemɔ ni ji training nɛɛ ni wɔkɛha, apay agbote. Mɔ ko mɔ ko haaa nɔ ko. No hewɔ akɛ nine awo shi ni wɔkɛye wɔbua. Kɛ wɔgbe naa wɔbaafee quiz. Quiz lɛ ona akɛ kasemɔ, efeemɔ ka shi akɔ. Shi wɔmiikpa fai akɛ mɔ fɛɛ mɔ aye abua wɔ, bɔ ni afee koni wɔnyɛ wɔwo Ga, wɔkɛ yinɔ ko awo Ga kɛma shi. Yiŋtoo ni wɔkɛtsu nɛkɛ nɔ nɛɛ ji akɛ wɔmiikwɛ ni wɔbaaba wɔ Ga wiemɔ he, akɛ no fata nibii komɛi ni akɛyeɔ maŋ ko kusum ni ji elements of culture. No hewɔ ni wɔbato nɛkɛ nɔ nɛɛ, ni yiŋtoo lɛ fɛɛ ji ni ekafee akɛ esa ni ana Ganyo loo ana Gamɛi pɛ ni amɛtsɔɔ Ga wiemɔ. Shi akɛ tsɔɔlɔ loo mɔ fɛɛ mɔ ni eshɛ afɔle akɛ ebaahi skul tsu mli ni etsɔɔ nii, akɛ nakai tsɔsemɔ aha lɛ kɛjɛ KG kɛba basic 3. Ni skul lɛ jeee akɛ wɔmiifee kɛkɛ, shi wɔkɛ Ghana Education Service, HIR, Regional Education Office, amɛha wolo, ni wɔtsɔseɔ nɛkɛ mɛi nɛɛ. Nɔ ko ni nikasemɔ bɛ wɔnɔ ni mɛi ni obaana yɛ biɛ, nyɛ awo ni tsɔɔ mɛi anii, mɔ ni ta computers lɛ, mɔ ni yi mli lɛ, kɛ mi wɔfɛɛ ku, wɔji nikasemɔ gbɛ. Kɛ akɛɛ nikasemɔ gbɛ, obaakɛɛ tsɔɔlɔ, oyiwala dɔŋŋ. Naagbee lɛ, nikasemɔ lɛ tee nɔ jogbaŋŋ ni mɛi ni ba nikasemɔ nɛɛ bakase nii kɛ miishɛɛ. 10. 10. Wabibi 10, 10. Wabibi 10. Wabibi 10. Wabibi 10. Wabibi 10.